Bertino, mi sembra che la mamma vai fa. Volevo suonare il dottor Garito che la venga a vedere. Te regarde là, sembra che va parlare. De sicuro ha bisogno di coccare. Mais non, vai bene. Tu sei toujours aqui que te fai esperare. Se l'escutares, vezi pas que vos fai sono interessante. Potete toujours che s'occupe son della. Beleu, ma io credo che queste cose seriose. Ma, m'entendes? Lo vezi bene, m'entende pas. Allez, giù, vai a chiedere lo medicine. Lo medicine? Anas de bonne, tu. Ma il va fouiller un paga. Et les remèdes, hein? Il y a son già i rimedi che vi costano les yeux de la testa. Poi fai un cataplasma di farina di lin e me una buona tisana. A costa ragazzi e farà lo meme Un cataplasma? Bon, ma io penso pas. A quoi poi fai dei contrari? Sapem pas di che può avere. Non costa gaire da assaggiare. Anzi, fai come vorrà, ma sai se io la trovo pas ben per de bon, L'has vist la bébé? Sembra che vai pas ben fort. Paries ben de suonare il dottor Garito? Beh, giusto venne di dire a ta madre. Ma sai che mi ha risposto? Che a quoi costava troppo e che i medicini compagneranno. A ce de pas l'escutar, esta mai après tout. E puis mi mena de sau per se suonar. Has ben raison, ma bella. Ma come lo sabes? Ta madre rigarda si so. E io che sono drôle, sape pas dove monte su. Eh ben, io, lo banchiere lo mezze. E faudra ben che la madre gli sorte le Dardenne. Bon, ma io non intendo vraiment. Enfin, vai. Mais me è troppo malauto. Su, vai, corre, ma bella. Il courait pas, il volait. Allez, da courage, papa. La nam ben sounia la bébé. Les grâce à quoi? Perché Clarius? Ma mi accordi in zonure? Ta mai vai correre come un cabri. Un buon Dio te intende, Bertino. Mai, Franzetto. Franzetto, di cosa mai fa questo? Franzetto, ma lo vas dire che... Però mi spacco ancora, Bertino. Franzetto, a tua mamma è troppo faticato. Dunque se non lo chiedo il medicino. Ma di che sei mesco? Oh, che la bicciotto mi farà ogni follo, se un capable della sognaia o ta madre, hai pas besoin d'elle, se un ben grande persona così che hai a fare? Il presidente non fa bene. Franzetto ha ben fatto anche il dottor Garito. Ma bella mamma, dai. Dalla ben sognata. Della Sleu Gari. E domani a cosa sarà più Buongiorno Bertina, buongiorno Clarius. Ah, mancava più che la vesina. Francesco viene di dire che andava a cercare un medicino. Ma come all'otteggio? Stai Clarius? Oh no. Ah, ma mon Dieu! Rosina! Allah, ma bella! Ma come per? Volete un po' vi fare i minuti già, eh? Peccaire. È tutto sta bevuto. Volete nous dire coca, hein, Rosina? Vous comprenez pas qui est Bertina? Se savies come è penibile. E met tutto l'obro che hai. Che bon. Mon Dieu! Aïe, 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 aïe! Regarde mes côtes, hein! Des bras tutto nuovo! Oh! Che bon. Ah, belle aussi! Ma non, aspetti che arrivavo pas a bere l'artigiano. Credo io quello che caffè. Dovrei essere confermato. Clarius a raison, hein? Hai un caillou ben cau? Buona io? Est-ce que devi mettere sul ventre? Non sai che è. Franzetto, ma che sei il dottore che arriva a Ma chi? niente fuori, te. Allez! Oh! Harry le bouquet. Ah, scampadaigo de partout. Non, mais il faut que tu hein? Oh! Clarius a giù da me, il reste pas chi planta come il senti bello, a rien fare. Poi per non fare dome, l'uvese slupava. E ne come un panier Has tocca. bien raison. Allez. Buona un po'. Mais, buca del po'. Aqui. Ecco il suo. Anzi, pensi lo dottore. Leo, in
passe? Hai la madre che stai bene, o più parlare. Beh, io volevo tu non hai preso le nouvelle di tuo momento? Cosa come che vai te in fila? Ramassate tu una Alors, madame, qu'est-ce qui ne va pas? Tirez la langue. Alors, Loutou? Bien, la tension est élevée, le pouls est rapide et surtout le ventre est dur. Je vais lui donner quelque chose pour évacuer l'intestin. Mon Dieu, faut l'évacuer? Ma docteur, come siamo per fare? Ma il faisait pas che pour pas camminare ni mai boulega. Eh bien, il faudra vous servir du bassin. Le bassin? Ma il pensait pas, docteur, c'est pas possible. Et des fort, le bassin. Cimentat dans la terre, dans la cour. Se pourra pas le rentrer in stau. Et també se pourra pas la faire monter des soeurs. Et puis, nous sommes d'avoir deux per le civao. Mais qui vous parle du bassin de la cour? Mais vous allez chez le pharmacien, vous en achetez un. C'est une sorte de cuvette allongée, vous la glissez sous elle, même si elle ne peut pas bouger. Il bassin come a coda, se fa il dire vous. Soprattutto, c'est sembra une tinette allongata. Mais non, mais non. Et puis, ben, il n'y a pas moyen de faire autrement. Hein. Francette, cours à la pharmacie. Vous commencerez le traitement immédiatement. Et si ça ne va pas mieux, faites-moi appeler. Je reviendrai aussitôt. Ma, Bon, ma io me li so che corro al farmacien. chi? Tutto a co? Questa è un po' sia. Va chi? Demandegli che ti fa con un'impresa, è solo bassin. E oublie di spara la moneta? Bon. Tiens, c'est vieux. No, this. Aquelli putin comparare a fare trop d'effet, il n'y a pas mal pas que rien. Troves? També c'est les sérieux du bassin. Mamma, ti senti un po' mio? Venite, Albertino, mi sembra che vuoi parlare. Ah non, è trop faible encara. Ma tu sei che desbonda? Se gli donava una buona siete di 16 e même museo di carsalata. Con la patinaie? Alors, c'est pas le bassin qu'il nous faudrait. Ma il a grande cornuto. Francetto! Vieni ici, ma bella. Che pensi? Torna a chiedere al dottor Garritou, che ta gamma è pas mio cadese. Vo, papa, il corri tout d'une. Ma chi mai? Fare mieux de se occuper de ses affaires que de toujours fourrer son âme dans laquelle des autres. Ce brito est l'homme qui est verrouillé, challenge de tous les cotillons du pays.
Es verrai che lo paure. Avesito també. Te, bonjour fine, sei ben brava di venire a prendere delle novelle di Rosina. Come va il nostro gran? Oh mon Dieu, come spalinello. Fino, sapem più di che gli fai, Dio ja sveglio lo paio miraclus. Come mai a che? E il nome che sogna me l'imam. Appena accogli l'imposizione di man. Beh, alors il faut que c'est pas que t'imposto l'imam. Ma per di che dice sta cosa? Ben te che vedes di dire l'imposizione. Si è sbesto la Venez, Bertina. L'imposizione di man, a cosa vuol dire che se goti di male e muta ti fai male. E che sì, si è garide. Vai, il faut che lo paghi anche l'homme per racco. Ma non lo pagheras pas. Ah, ça alors ça cause à cause, c'est d'accord. Je balleras une bouteille de bonne vie et mai un formaggio de cavo. Tu che ne fai tan bon, E ma co? E beh, ça raconte. Formaggio di capra, e come gli vaste? Ti donerai una bottiglia di trempo, e ma co non rapon. Men vo, men vo. Che fanno così giorno? Allora, ma bello. Lo dottor Gary, tu vai venire? Il non ha sognato la vacca du paian, sempre che è giusto qui tu ca. Sarà le conostre? Fai dire da restare i rimedi, che arriverà su una cosa qui, Te, va che lo do. Arriva. Come vai pas mieux, Va chi tutto? Eh bien, nous allons voir cela. Eh bien, ça n'est pas brillant, hein. Ça ne va pas mieux. Il va falloir la conduire à l'hôpital. À l'hôpital? Ma tutto, ti pensas pas? Siamo pas pour un riccio per racco. Oh, allons, allons, mais Rosine a bien quelques économies. Et c'est le moment de s'en servir. Bon, pas besoin de batailler le jour d'été, mais maman, il est pas pagé. Je vous fais un mot pour l'hôpital. Mais je ne vous cache pas que son état m'inspire de vives inquiétudes. Vas anar au pharmacien i en tornaràs au bassin. Ara que no sert plus de ren, te lo remborsarà. Ai, mamma, io penses pas? Di che? A servi mai che d'un colo bassin. Faut che passerai, non? Il faut tutto che mi seghe contra che la pecciota. Vai, lei ben lavare, di rien flameno. Oh, mai! Che? Ascolta, Bertino. Ah, on y a come? Lei sa che stava a Simontei e venga spelo rompere i pei per una variso. Poi va a lo civao e me ne va mai a spiegare. Allora venga spatto rompere i pei, metti di storia. Non più parlare che io. Devo fare il caso a testa. Devo comprendere. Oh! Oh! Devi scassare tu un fare. Per gli demandare di venire. O io procurerei da gli dire. Vabbè, sarà lì. Ah, Mario, venne sempre le che vas non mi tuna. Racconta, regarde pas. Fai tempo le una galine che met tutta questa varaia e poi lo tene meno che pas. Oh, ma il y a déjà una hier. Oh, perché è ben buono. Mangias pas tutti i giorni? E poi, vai se che dai comandare e poi pas mai. Hai poi dei soucis come ta gran. A soprattutto des soucis persistants. Che sparo arrogante mi ta mai. Che? Vai nel paese che l'hai mandata, di pas mai. Allez, io vuoi finire d'allestire me. Allez, obbliga su un po'. Il faut trouver un rode per Yamaga tout à coup. Potrei fare un trau in un giardino, ma non hai jamais lo tempo. Car io sbaglio in tournée. E poi fino, risque di vedere che si entra nel fare. Non da chi. Ho toujours che fuori sono de partout. Ah, lo monta urani.
Aqui troverai bem un roi de pays buttato a co. Guarda che lo calorasso. Anzi, hai visto mai venire buoni mani? La van ben suoniamo. Io che ho già mai stato malato per caire. Bertino! E monta mai passare a questo? È pas possibile qua. C'est qui? Alors, Marius, de che t'han dit l'ospitau? Che vos? Allora davo, vado un pancavo a vendere. Mai, non pas escondere che non ero ben serioso. Anzi, l'ha messa in sorveglianza. Adesso? Mi lo guardo terra? Ma c'è ben bedigas, ma Paolo Bertino. E me lo guardo te. E per che pas me di gendarme lo tengo che si è. Poi. In sorveglianza. A cosa vuol dire che te non da mensi reazione come dicono. Ah, beh, ma si fa po'. Ah, e te, l'hai visto un fare? Voi che l'hai visto? Va arrivare di un uomo menere. Ah, come? Ma se demandano che cosa ben dire. Moi, mon pauvre Marius. Oh, che t'ha mai expliqué? Oh! Ma il faut che ça tu pas les affaires, Ma c'è sfora, ma Paolo Bertino. Ma mai reste toujours ici. Oh, fin si l'on voit, ouais. Tu me mets, ma spes con deux che les médecins viennent gagner d'espère. Alors, faut que tu préveilles, Ah, ogni appone. Ti tentano a dire di mononado di vestigio. Hai dobro e la vuoi fare davanti a si più e le unire ribesso, A come changerà le idee, C'est pour plus parler. Mi fai cassa a testa. Ah, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Arriba dell'ospitau. Deve ir la mimei. Alors, come vai? Ne sa bien. D'abord qu'il n'avait pas visto. L'hai pas visto? Mais mon terre. Din sa zambra e meno solo cura. Même sul cœur? Oh. Alors, a cosa vuol dire che è la fin? Ascolta, non dica rien a tuo padre, che? Has ben resu, mamma. A coi farie des frai, je dirai rien. Bon. Beh, tu non ti metta tanto va venire. Vai tenker, dai che ben fresco pus, che tanto, podria che sia, me la calorassa che fai. Trasero di Gustavo, che fai meglio di dire che le può, ma che sto calore. Allora, non Carius, fa migliore ici, si arena, dove? Attends, Clarius, c'est più. No. Alors, Francette, viens anche lei, gars. Arrive. Vuoi fare bene, Saccade. Bonjour, la tante. Buongiorno, la picciata. Bonjour, l'oncle. Oh, beh, buongiorno. Come si è spulito? Ah, a me un piccolo morenzin. Dove non è che da mormus che ti verrouillé giù all'intorno? Oh, c'est pas grave, c'est plus long de parler con Marco. Ben trop gioignette per pensare a regalare. Allez, aspetta te, Leonia. Te, vieni ancora. Oh, arresta un po' de sirop, Bertino. Sai la riducare o la megaira? Messo mai a che? Buono per il canare, Messo mai. Desiro. E me lo presta come costo. E come vai, casi che ti disgusta? Dice me lo presta come costo. Ah, io de sirop, ne coupe tout giù per les picciò. Oh, ma te, se sto giù è stato una degaiosa, allora. Oh, e spavera, si ho para gagnoso. Oh, beh, spieghietto che io come fatigo, Alors, bah, io mène des goûts de café, ve. Oh, le café coste trop. E poi, vous pique Celine. Scusa, hai detto sicuro che hai fatto des fraises fai 4 giorni? Deux café. Beh, Bertino, est-ce que lo picche se linea e metto una varisa? Perché era una buona bottiglia di vino alla conto. Alors, poi di tempo, ok? Che di tempo? Una buona bottiglia di Castel Nuovo? Allora, Bertino, hai visto che a non dire? Che ti ascoltavi? Ma chi? Volevo te dire che... Yes, venite a Zenuero da che stia. Ha smilandato si più. Oh, fai di lui, non ti sei tanto sing. Allez. Vieni
calor che fai? Nasa che lo viro viro? De que dizes, Bertine? Stai ma ben auzida. Dice, e me la calor che fai? Nasa che lo viro viro? Oh, brames pas tan fort, eh? Seu pas surdo. E de que vos dire metum viro vira? Oh, c'est parce que pas de laudo ici. Lo viro viro? Vem, escura avec la testa che vous pesa mai che lo chiedo. Oh, c'est più. Oh, e bene, io torni all'ospitale, eh? Che l'Agnese da che le numero di Magran. E torno lei, ma bella. Boh. De ma pauvre mai le peccai. Oh. E monte vai franceto? All'ospitale. Ah, ben te. Io crezio che n'aveva l'ospitale. Ah, mon Dieu, sante maio de Dieu. Signora, aiutasme. Oh, alors Bertino, t'ascoltami? E beh, voglio te dire, che che sta mai spieghi? Come la mai detto chi? Oh, infine, spaghetti che... Ma c'è ben bene, garçon. Mai. Io sono sicuro che se la chiari. Diga. Eu. Me donerai les anneaux aquele que se butoniza uria. E mai la cadena d'or. Oh, tout à coup me l'aviez promis, eh? Ma il y a Jess de Bello ici. Decadi. A dit qu'il y a Jess de Belloio ici. Oh, ma ici que n'y aviez. La grande Elisabeth Fachoveire. Ah, Léonie a raison. Il y avait un plein coffret de Belloio et moi tambien d'argent. Et force louis d'or. Et il y a même des louis d'or, eh? Des louvidos. E perde che pas des lingots. Eu? Des berlingots. N'ai pas vu? Mon Dieu, moi je suis più des mots de la sorte. Des lingots et pas des berlingots. Il y a também des lingots? Mon Dieu, c'est la face paysanne, il faut faire au malheur. Vous disiez qu'il y a rien des reins, ni Belloio, ni lingots, ni louvidor, ni l'argent. Et tu, Carlos, dis rien. Oh, io sas, l'argent, l'ibelloio, tutta cosa Bertino che se non può. Sapevo in gara questi soucis. Bon, mettez qu'il y a rien. Arrangerai la côte au tarot. Mais, il y a famille, il est 13 ans. Vo, 13 grange de plein rapport. E che rien che li rendo, potrei fare vivere 13 famiglie. Alors, d'accord. Ah, l'hai mai pas vista? Era notari. L'unotari? Ma di che faceva queste melo? Oh, ve ne sapere, eh? Notari? Ma di che mai fai la signa che ho la grande? Dire bene. Bon, 13 grange, 2 periodo et 2 pertour. Mai, come fa sti conti si più? Ne prenes 2 e me ne resto 2. Si un gaira na de tema alle scuola, mai prende tempo per apprendere che 2 e même fan 3 e pas 4. Et bon, mais tu, à une grange qui ici est. Mais ce que disais? Ma, 2 periodo et 2 pertour. ma io, la grande ici, finire, hein? Mizzer me l'embaiade couvre monsieur Maridana me carieuse. Entre pas dans le compte de l'héritage de mes mecs. Oh, venez pas tout compliqué, mais votre calcul qui était le padre. Oh, vene tata, eh? Oh. Anem fare un pizzo tour, eh? Io tutti aqueles storie, io comprendere, eh? Vieni aqui, picciotta. E bevo un po' si più, che cosa scarcerai si io. Oh, aqui. Allez. Oh, Mon Dieu, c'est sa pièce! Et qu'il y a fait, nous a sa porte. Devant la commune, tout le pays est embrouillé. et père de qui? Mais devant la commune, il y a une automobile. E allora, a questa vettura? Et tout au clafido de flumas, de partout. Oh, te bevo un po' fino, che cosa che mi tratta più, va bene? Mon Dieu. Ah, faut faire du bien.
un bel jouvin et puis... Il m'a une femme, toute habillée de blanc. Oh, A chi è rende straordinario? Ils un pareu de nove che se va marita. Ah bon, mai. A questo femme, Eh ben, alors, Alors, a questo femme, hein? Zulu diras ben. Eh bien, a questo femme, esta madre. oh, oh. de qui? Moi, pauvre fille. Oh, lo vinghi a saber o curioso, lo resti galada. Ma grande bedigaça. Escuta, Rosina è all'ospedale, malauteggia. E non sono ancora remela. Sapete che vuol dire? Allora vedete bene che può palestra la Rosina. Eh bien, je te dis qu'accord est Rosine. Oh. L'hai pas perdu, ça? Non. Et per encore, si è pas impegado. Ah bon? Et d'abord, che mi voulait pas faire. Hier, tu le perdais, ça le sorti de la glaise. Et quand Maria fait à les tranchères, oui, ouais. Non mais... Les campanes sono abrane. Oh. De ségur, il y a un maridaggio. Oh. Et tout le pays, c'est sur la place. Vous saviez quand c'est quand? Sabiez de qui? C'est la noce. Eh, ben, vous de saviez qui la c'était- noce? Vous saviez c'était que français, toi? De sûr que vous saviez. Ah, qui? E ma io també lo sabieu. Ah, qui l'encore? Mais c'est plus sourd, Ma pauvre. C'est un sourdo che corre tentando di dire des couillonniges. Ah, j'aimerais tout payer, mais balancing. Et pas de toupet et de diplomatie. Alors, lo conosci sto a che nome? De sûr que vous connaissez. Il est bien brave. Mai, non t'en pas conoscenza. Encore, a Mario bello sapo. Non Maria sta una che li viene, che vuole se fare un mignotte giacche. Laisse parler par la française. Allez, raconte-moi. Allez. Eh ben, vous en souvenez, ce jour qu'il y a, oui, mais ma grande. Si on a de tout idée, son mari date de la tête de Tuniette. Io me sapere chi? Vuoi il suo bene? Eh ben, alors, Eh ben, à la table, Mémé a bien perdu un morceau force de gala. Qui faisait bien attention à. Et ce bram, Mémé, a bien encore des lo code foudre, Alors, un enfant de son tempo. Perde che il y a une date limite come sulle conserve per avere un po' di fame. toujours que Mémé, il y a plus qu'à la ville qui me l'avait ici. Il a dit qu'il y avait des baies, mailles d'ardet, mailles des reines. Alors, reste de kaki. Eu também anche Luco di Foudre. Mais La enfim. demanda de l'esposa, Oh. Anfani crida, e lo maridaz, e ben ero previs per lui. Mais enfim, de que van dire les voisins? Ah ben, les regarde à quoi les vesés? Oh, bah, quand même. Ah, bah. Oh, c'est pas possible. Ero pas ben sérieuse, ve. Une bonne indigestion de faillot che ya sa mangiare. Vieux jour de teng et che un pas pour une fesse. À l'hôpital. Oh, ben. Mais mon seul corail est aimé, là. J'espère la confessare avant che si maridesse. Eh ben, bien, li bras menen tombon, eh. Alors, à quel homme? Va tu nous prendrais? Ah ben, ça va bien pas per votre. Vous apprenez à faire le petit compte per avance. Mais le bonjour est tout. Arrossio donna desira brideu. Avant d'estre malauta, avio demanda a mon notari che mi vendeghesse mi proprietà. Acco a pas sta troppo difficile, e sten che speravo un cacco mi randiego. E speraco che Francette vous a dit, car je vis le notari all'ospitale. E revengu me dire che la fai era fatta. E me l'argent, avem decidato, me mon nome, de parti fare un viaggio de noces che sabem pas comment ça s'acabera. Encore un couple ciblé, que? Oh, alors, les oreilles pas, les anneaux per les oreilles, et moi la cadenne d'or que m'avait promise? Mais si, ma belle, que les auras. C'est une brave pichotte. Et mon fier est zéros de taguer. Même si elle n'a pas conscience. Te
Bertine va t'incercar ce caïmé des coustards. Et mai, oublie des rien. Mais, Il n'y a pas de mai, mais. Fais ce que te disent et qu'à tire pas de long. Allez. Alors, monsieur Désira, d'abord que ça se venga, per ainsi dire, nostre paire, a Mario devo demandare, de che fases di una vita? Ben, à vous dire l'ouverail, pas grand. Bricolage, on trouve de temps en temps. Et contas com accord, tout un bricolage de temps en temps, faire bouillir le toupin. Mais, crese bien que ma cousine a tout prévu. Et puis, voulait juste d'enfant, père. Ah, Paqui. Paqui, Leonio, ce que t'avions promis. T'as appundu un petit cucaren. Pense que seras contenta. Un petit cucaren? Oh, grand merci, mémé. Viens ici, ma belle Francette. C'est une brave picciotte. Et m'as bien ajudata in des moments che romprompe nous sperieu. A te, te donne les louis que te faran pas mal d'argent et qu'ainsi pourras bien t'établir en côté marides. oh, mémé. Come io dame. Anen, il parle le jour du pleurer, vieux, il le jour du rire. Per valtri douce, mi fieu, chasse tutti douce des bravi drôles. Te Clarius, te conseille d'être un peu moins ferme et me vertine. Et enfin, à quoi ta vie de ta regarde. Vous donnez l'argent qu'il y a qui dédigne, ne ferai ce que vous voudrez. Voilà. Alors, anem parti, que l'umenaire nous espère. Menaille vous espero! Et parce que nous avons pris des sauts pour le paga. Allez, allez, sias. Oh, qu'est-ce que c'est en l'air? T'en avais oublié, Bertine. Oh, mauvaise peau, mémé. Oh, allez. A te, te lei sen heritage. Lubassin. Pas. Pourras toujours te le faire rembourser l'instrument pharmacien. Allez, allez, siasen tutti.